Élection ke be ken sere baane ya, xo le président Macky Sall, a baane ya ntani o ga mpatanta a sugandini. Ken kunŋa Gajaŋe, o ma soxle Gajaŋe. O su nan kata golliɲaŋa tan pour Macky Sall a nan ka deuxième mandat kita, mandat fillandi. A ga na mandat fillandi kita, yani o na kata élection locale ni, o na kata fano gi deberini moxon be. Yo xoro maxa butu baane, o ga kubeni noxon, i ya mpunŋoye. Mais i na mpunŋoye, a wure fete xo soro fotoye. Mais quand même, i digamen kinoya, kiyani o xa ga na daga, o na kata a konŋo o mare mundaŋa. Président ti, o na maxa gaja, o na ɲa baane, l'unité, j'essaie de traduire. Président ti, o ga na fo kita, o na taxandi mene xan. Le partage des responsabilités. Parce que l'objectif, sere baane kan, c'est élire, réélire, réélire le président Macky Sall. Mbaden ha heewa, ha heewa, ha heewa. On jaaraama.